Viia le Atua. Amene. Faamanuina le Suafa o le Atua, le Tolutasi Paia, le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa, le Atua o Aperamo, o Isaako ma Iakopo, o le o loo soifua, o loo soifua pea, Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola le Nasareta, o ia lea ua tatou mau tofi ai i le Malo o le Atua. Toe faatalofa atu ai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i le Suafa manumalo Keriso, malo le folau, malo foi ia te outou le nonomanu i le Atua i lenei aso. Viia le Atua, talitonu i lenei aso i le mafanafana o le alofa o le Atua, a o tatou sauni atu e tatala aloaia le tatou anapogi no tatou nonomanu ai i luma o le Atua, ma tatou tuuina atu ai o tatou tagata o se ifoga ma le faamaualaloga a Samoa atoa i le lalolagi. Lea e faafoi le viiga i le Atua soifua, ona o Lana taitaiina i lo outou soifua ia ma lou nei ola, ia ua tatou aulia mai ai lenei afiafi, a o faapea ona tatou tuuina atu, e le gata o tatou tagata i totonu o Samoa, aemaise foi so tatou manuia mo le aso a taeao, ia po o le lumanai mai lo tatou Atua o lo o faavae i ai Samoa. Ia, o alu lenei aso, E le gata o le tatou nonomanu i le Atua, ae saili foi le loto i le Atua po o le a le uiga o le o mea na tuuina mai, ae le gata foi lea, o le a se se vaaiga mo i tatou e tusa ai ma le tatou ifoga. Ia, e pei lava foi e le tatau, e le tau na ona tatou omai e anapopogi i le Atua, ae tatou te le lagona mai mai le Atua. Le a se tali mai i le Atua? O le viiga e faafoi i le Atua, a usuina le pese e pei ona usuina ananei. Lagona ai le fiafia i le loto, lagona foi le mafanafana i le loto i lenei aso. Na i ai le fesili na faapea na tuufesili ai pea lou mafaufau, alu lenei vaiaso, ia, ma lenei foi masina, o lo o tuufesili pea le fesili faapea i le Atua, Le Atua, aisea ua e faaaogaina ai lou tagata faatauvaa? Ia atonu e te i ua outou fai, a, a, faapea ua, ua, ua avea lena fesili o se fesili foi lele tau take faa-personal le faiga o le tatou. No, o lo o i ai foi lou ia agaga, why? Le a le mea ua e sau ai, faaaoga au e valaau le anapogi mo Samoa atoa, ae, ae, ae a isi au auauna? Ae o lenei aso na faamanino ai e le Atua, ia, lea foi vaega e ao ona ou tuuina atu. A, e pei o le mea lena na ala ai ona, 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 ona a, a fetalai foi le Atua ma o se fiafiaga lea ia te au. O le faaaogaina e le Atua o au e valaaua ia le anapogi, o mea uma ia e tutupu iā Samoa, aua ne i galo ia te outou, ua leva na iloa e le Atua. Na iloa e le Atua le iuga, fai mai na ia iloa le iuga mai le amataga, la e talanoa ai le tu, le tusi a Isaia. Fai mai o le Atua, ae le i oo mai taeao, ua leva na iloa e le Atua, ae tatou te le i ole atu, ua iloa e le Atua. E le o tauaso la le Atua i le mea la e tupu iā Samoa. O la ua leva na iloa e le Atua le tali. O la ua leva na iloa e le Atua le faigamalo, ua iloa e le Atua le tagata ua na filifilia. E le o faapea o la e nofonofo le Atua ma tau sue po o ai le tali o le a tali ai, ua leva na iloa e le Atua. Fai mai na ia iloa le iuga mai le amataga, na ia faailoa foi mea ae le i oo mai. O le Atua la, o lana silafaga la, e ese le matautia o le silafaga a le Atua. Ae pei ua, o lenei aso o se fesili nai lou loto, o le tali a le Atua, o le tali foi lea e, e ese le, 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 le atamai o le Atua. Samoa, atonu o lo o i ai nisi na latou, a, a, ia, upu leaga foi, ia, ma lafo, ia, ma latou tuufesiliina, Kevin, why you? Aisea ua faaaoga ai oe le Atua? Aua ke kaukalaikiki, you know, you know, o tala uma nei ua talafo mai. Ae na saili le loto i le Atua, o le fesili, Yes, Lord, why me? O le tali, Na suesue mai le Atua i outou loto, Samoa. O lea na suesue mai le Atua ma saili mai i o tatou loto, pe tatou te alolofa ma matatau ia te Ia. Ina ua oo le feau iā Samoa atoa ma ua lalolagi atoa ma ua omai faatasi ua anapopogi mo latou faamaualalo i luma o le Atua. Ina ua tali le Atua ananei i lou loto ma ia aumaia ai, na saili mai le Atua, ona o le Atua o le Atua fuā, na saili mai le Atua i o tatou loto Samoa po o fea o i ai lo outou loto. O outou manatunatu lava ia te outou ma lo outou malosi, pe tou te iloa faaaloalo ma tou manatu i le Atua. O le mea lena ua ala ai ona faaaoga e le Atua le tagata faatauvaa. E ui lava ina faatauvaa i le vaai, a vaai ai le tagata e leai se, leai so'u manualii i le tulaga o le tatou va nonofo ai, ae ua outou lagona le leo o le Atua, ua outou matatau, ma ua outou anapopogi ma outou nonomanu i le Atua. O le mea pito i sili ona taua, Samoa, ou te faapea atu, matuai ou lagona lou mafanafana i luma o le Atua. Mea muamua, ua tali le Atua i au tatou talosaga. Ua au le Atua ma i tatou. Amen. 100%. O la ua iloa e le Atua, e le o i ai ma se mea o faigata i le Atua o mea o tutupu. Mea uma e tutupu fai mai a, na te faia le auala i le mea e leai se auala, na te faatupua le vaitafe i le nuu naumati. O le Atua la, na te faia mea matautia. Mea silisili ese e fai e le Atua. Fai mai na te faia le auala i le mea e leai se auala. E leai lava la se isi e mafai ona tuu ma tetee i le Atua. A tago foi lava le Atua e aveese le ola nei, e aveese lava le ola. A tago foi le Atua, le, foi, le Atua e faaopoopo le ola, e faaopoopo lava le ola. Aisea? E pule aoao lava le Atua. Amene. Ae faafetai i le Atua ina ua lagona e Samoa le valaau, na suesue mai le Atua i outou loto, mo lou nei loto. Na saili mai le Atua ia te au pe ou te usitai, na saili atu foi le Atua ia te oe pe e te usitai. O lea na suesue mai le Atua pe tatou te iloa faamaualalalo ia te Ia. O le telē ia o le mea na tupu iā Samoa. Lea la ua alu e talatala o se mea na faaali mai e le Atua. I le lea la ua taumafai ou te talatalanoa atu i le, i le, i le tulaga o le taua o lenei anapogi ua tatou faia. Ua tatou faamaualalalo ai i luma o le Atua mai le, mai le agasala na o tatou faia. Lea la outou fesili mai nei, Kevin, o le a le agasala a Samoa na fai? I le saoasaoa o le faatenokolose ma le saoasaoa o le tulaga ua i ai nei ia le, ia le olaga, o le tele ia o upu ma tala ua lafo o, o le fetuu ma le, ma le lē mafaufau o le upu tuusao, ma le lē mafaufau o tagata Samoa, na o latou faaalia i le na avea ma taitai. O tala uma ma tala na o tatou lafo i le na, na tuu e le Atua o ia o le Palemia, le Afioga ia Tuilaepa. O a ni tala na lafo i ai, amata mai lava i le toatele, na o latou upu leaga i ai, aua ne i galo ia te outou, o le Atua na ia tuua le Tuilaepa i luga i o. O le Atua foi, na te toe faia le faamasinoga e aveese ai. E pule ai la le Atua, peitai, ua fai e le tagata le agasala i luma, ua ia le vaai i le Atua e ona le tofiga, ae ua o upu ma tala, o le tatou leaga lea ua tatou faia i luma o le Atua. Ua tatou faamasino le tasi i le tasi. Ua tatou fetaua'i i luga o le social media. Lea na sau nei, na matuai aumai e le Atua, lea na sau nei le lea na faaosoosoina nei tatou i luga o a? O fake page. Latou uma nō ia na omai e faatutupu le vevesi. Tagata uma ia nō omai i luga faatupu le vevesi, tou te iloa o le mea pito i sili lena na inosia e le Atua, o le tagata na te faatupu le masaiga i le va o uso. Atonu o na e te lafi mai tua o page e le o iloa atu oe, la e silasila le Atua ia te oe. La iloa e le Atua lau agasala na e fai. Na iloa e le Atua lau mea na e fai. La e sisila i fofoga o Ieova, ua e faatupua le maseiga i le va o uso, o le mea pito i sili lena ona inoino i ai le Atua. Ma o le agasala lena ua tatou faia i luma o le Atua. Samoa, o la e saili mai le Atua i lou loto pe tatou te iloa tatou a faamaulalalo i ona luma. Na suesue mai le Atua ia te i tatou. O le anapogi na aumaia, o le tele ia o mala ma le tulaga e oo atu i ai Samoa. Lea la ou tago e avatu. O le malaia o le laufanua, o le malaia o le laueleele, o le malaia o lafumanu, seia oo i faamai, a faalavelave faalenatura, o aafiaga uma ia e oo mai i le agasala a Samoa. Aafiaga uma na. Ana o tatou le sulu nei le anapogi lea, O i lea ua aumai ai lou loto Samoa, o lea na suesue mai le Atua, pe tatou te iloa faamaualalalo, pe tatou te iloa ava ia te Ia. Tele. Fai mai le tusi a Lua Nofoaiga Tupu o lona mataupu e 7, fuaiupu 14, fai mai, Afai e faamaualalo lou nuu o e ua taua i lou igoa, ma latou tatalo ma sailiili ia te au, ma liliu ese i o latou ala leaga, ona ou faalogo mai ai lea mai le lagi, ma faamagalo i a latou agasala, ma faaolaina lo latou nuu. O le Atua, e le pepelo le Atua. Afai ua e faamaualalo Samoa, afai ua faamaualalo ou taitai, afai ua faamaualalo le Ekalesia, afai ua faamaualalo ona tagata, o le Atua o le Atua o Lana upu, e le pepelo le Atua. Na te faafofoga mai le lagi, ma ia faamaloloina lou nuu ma lou laufanua. Afai o lea ua e lagona lenei aso ma ua e faamaualalo i luma o le Atua, pei ona tatou faamaulalalo uma i luma o le Atua, e oo lava iā Kevin, e leai sona atoa, na lafo foi lana upu i le na sa i luga o le pule. Na lafo foi lana ia tala. Lei, a, a, atonu o i ai se isi o, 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 a, o, o sao mai ai. O ai lava ua tuu e le Atua i luga o le pule, Samoa, o la e faafofoga ia Ieova. O ai foi nisi ua tuua e le Atua i luga avea ma faipule mai totonu o itumalo, o lana tofia e le Atua e tufa mai o pule uma e mai mai le Atua. Aua ne i avea tagata Aua ne i avea ni tagata o lalafi mai tua o e omai e a, faaaoga mai e le tiapolo e omai e talepe lou filemu Samoa. Aua, la e inoino i ai le Atua. Taui i ai e le Atua, e fiu a e lafi, o la e taui ai ai e le Atua. Ona o le gaoi, o le tiapolo na sau e fasi, fasioti ma gaoi, na sau e aveesea lou filemu Samoa. E i ai taua ma mea o le a oo, na, toetoe lava a oo i ai Samoa. Faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua ua e iloa faamaualalo, ua tatou iloa faamaualalo. Atonu o, o, o lau fesili, Pei lava ona tuufesili, Kevin, aisea ua e sau ai valaau le anapogi a Samoa o la e nonofo tagata, la e nonofo le Ekalesia, le Ekalesia Soofaatasi? Pei ona ou fai atu, ana faaaoga mai e le Atua se manu e tatou te anapogi, tatou te le, tatou te le anapogi ma le ava ma le mata'u ona o la e sau mai luga o taitai. Ae ua tuli mai si, si nei auauna faatauvaa, na ona valaau atu lava ia te oe, Faafetai Samoa, na e lagona le valaau sa galue atu le Agaga o le Atua ia te oe. Ana leai le Agaga o le Atua, ana faapea foi e le o se mea mai le Atua, e le tupu. Pe ana faapea o se mea e le mai mai le Atua. Ae ona o le mea na mai mai le Atua mai le taitaiga a Lona Agaga, o le mafuaaga lena na ala ai ona oo i tafa e fia o le lalolagi, ma Salamo Samoa, ma omai faatasi. Ana popogi, e le gata o aoga, o kolisi, o i latou a Matagaluega ma faiga foi, aufaigaluega, so o se tagata e oo lava i fanau tai 5 tausaga, o la ua valaau mai o latou matua, e mafai na ana popogi ma matou fanau. Sea, ua matatau uma i luma o le Atua, ona e i ai le Atua. Faafetai la, faafetai i le taitaiga a le Agaga, aua ana le galue le Agaga o le Atua, tatou te le lagona. Ae faafetai i le Atua, o le upu a le Tusi Paia, fai mai le tala a le Atua, O au o le Atua e faia le faamasinoga i le lalolagi, ou te faia foi le alofa. So o se taimi lava e, e tupu ai le agasala, ma tupu ai le toasā o le Atua, a o faatupuina pea le feitaga'i e nei tagata ma latou tau faasese ma latou tau faaleaga ma faatupu le tigā o loto tagata, o la e silasila Ieova. A o talafo a outou upu ma faamatalaga, o la e silasila ai Ieova. E i ai le taimi e sau ai le faamasinoga a le Atua, lea la ua fai atu ia te oe Samoa, e leai se laau e toto e ola. E leai, e le manuia le laufanua, e le manuia a tatou atinae, leai se mea e manuia. pe a oo na oo mai le faamasinoga a le Atua ia te oe. A oo na oo mai le faamasinoga a le Atua ia te oe, Samoa, leai se isi e mafai ona tu ma tetee. O le ala lena e ala ai ona muamua aumai lana, lana aveai. Aumai lea le feau ina ia o tatou a faamaualalalo i le Atua. Fai mai laia e a, e tetee le Atua i le faamaualuga, ae foai lona alofa tunoa i le loto maualalo. O le taimi lava, when we humble ourselves, o le taimi lava no tatou faamaulalalo ai, o le taimi lea e alu ae ai le alofa tunoa o le Atua i luga ia te i tatou. Pau lava lena o le ki, Samoa, o le loto maualalo. Atonu o lea tatou te vaai ma lafo le leaga i, i le, i le, i le a foi, i le, i le aufaipule. Ma i latou o la ua ave i ai le pule e, e, e a foi, saunia se tatou Malo mai le Atua. Atonu o la ua tatou tusitusi lima ai, ae misi atoa le tele o le faaletonu o tatou. Tatou nei le nonofo i luga o computer. Tatou nei le nonofo e faa, e faa, e, e, a foi, e faavevesi le, le atunuu. O lau agasala, faamaualalo ai oe i luma o le Atua. O lea, Fai mai le tala a le Tusi Paia, le Tusi a Isaia. Isaia o lona mataupu e, e 58. Fai mai le fetalaiga a le Atua, e le o lenei ea le anapogi ou te loto i ai, ma ia tatalaina fusi na faia i le amioleaga, e tatala fusi o le amo, e tuuina atu ia saoloto e ua faasauaina, ma ia outou gausia amo uma lava, o le anapogi le manao ai le Atua. Fai mai o le anapogi e a, tatala ai fusi na faia i le amioleaga. Ma faasaoloto ai, atonu o i ai se loto o se isi o tiga, e i ai se loto o se aiga ua malepelepe, aisea? Ona o se tala na e faia ma e, ma, ma e faalumaina ai se tagata i luga o le social media, ma e tago fai ai, o lau agasala lena Samoa. Lau agasala lena, ua e le iloa ava i le Atua, ua e le toe iloa o la e silasila le Atua ia te oe. Aua la e te vaai i le mea la e tupu i le a? Le faigamalo a Samoa. E ese lava le mea lea e saili mai ai le Atua. Lea e saili mai le Atua i lou loto ma lou loto, pe tatou te iloa Ia. Tatou te iloa faamaualalo ia te Ia. Fai mai laia o le tala a le Tusi Fuaiupu e 8, Ona nofoa mai ai lea o lou malamalama e pei o le tafa o le ata, e taalisi ona tupu mai foi o lou malōlō, e alu atu foi lau amiotonu i ou luma, e muliʻau mai le pupulu a Ieova iā te oe, ona e valaau lea, ae tali mai ai Ieova. E te alaga atu ae, fa, ae fetalai mai ʻo ia, O aʻu lenei, pe afai e te faateaeseina le amo iā te outou, o le tusi o le lima ma le upuvale. O le anapogi lea e talanoa ai le Tusi Paia i i, aveese le tusi o le lima ma le upuvale. Tasi lou lima la e tusi i o, o le tele ia o lima na e alu atu ia te oe. Ae fai mai aveese ma le upuvale. O le taimi lenei, o le faigofie ia ona o tatou faaali o tatou manatu. Faigofie ia ona tatou agasala. Fai mai le upu a le Tusi Paia, e faamasinoina oe e upu o lou gutu. Fai mai, o ai se fia ola umi, puipui lona laulaufaiva. O se fia ola umi, puipui lona laulaufaiva aisea? E faamasinoina oe upu o lou gutu. O upu na e lafo, o upu lena na ala ai ona, ona sauni le Atua e mai le faamasinoga iā Samoa. Lea na saili mai Samoa, pei ona ou fai atu, e le o, e le o confuse le Atua po o ai la a avea ma Malo, e le o nofonofo le Atua ma faapea, pe manaia la le ave o le, o le FAST, ia po o le HRPP. No, e le o taumafai le Atua e sue le tali, o la ua iloa e le Atua le tali. A o le a le mea ua ala ai ona tosotoso loloa? Lea e saili mai le Atua i lo outou loto. Faafetai i le Atua ua tatou iloa mai faatasi. Ua tatou o mai, fai mai le tala a le Tusi Paia, auā ua faapea lava na alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumaia ai lona Alo pele e toatasi. A na le alofa le Atua, ona o le mafuaaga ua ala ai na alofa le Atua i le lalolagi, ona e i ai le faamasinoga a le Atua. O le faamasinoga la lena a le Atua, e fano uma lava tagata o le lalolagi. Mea lena na ala ai na sau Iesu. E le i sau la Iesu e faamasino le lalolagi, na sau e laveai le lalolagi. Lea la na sau loa Iesu a, fai mai auā ua faapea lava na alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumaia ai lona Alo pele e toatasi. Na sau la Iesu o le Alo o le Atua e faia le leleiga o oe ma a'u ma le Atua. O lea foi la ua tutū le Ekalesia, ua tatou faamaualalalo i le Atua e faia le leleiga o i tatou ma le Atua. Ia tatou lelei ma le Atua. O le filemu foi, o le filemu o le Atua. O le filemu, o le filemu o le Atua. Fai mai lea o le upu a le tusi, fai mai, ia aveese ia le tusi o le lima ma le upu vale. Afai foi e te alofa atu i le ua, ua fia ai, ma e fafaga ia maona, o le ua tigā, ona alu ae lea o lou malamalama i le pōuliuli ma lou pogisā e pei o le aoauli. E taitaiina foi oe e le aunoa Ieova, e, faa, e faamalie foi o ia iā te oe pe a oge vai, ma faamalosia ou ivi, e avea foi oe e pei o se fanua ua faasusuina, e pei o le punāvai foi e lē mate ona suāvai, o e tutupu mai iā te oe, latou te atiae mea na faatafunaina mai anamua, e te faatūina faavae o lea tupulaga ma lea tupulaga, e igoa ai oe o le atiae o Solo, o le faaola i magaala i mea e nonofo ai. O le telē ia o le tāua o le tatou faamaualaloga i luma o le Atua. Ona o lo o i ai le manuia la e taatia i tua, e oo lava i le a? I le toe faufauina o le tatou atunuu. E se a? A au le Atua ma i tatou, e leai se isi e faasagatau mai. O le tatou omai e tatou te nonomanu i luma o le Atua, pei ona ou fai atu, sa ou faapea au ia, ai o le a, o, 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 o lea tatou ave uma tatou vaai agai i o i le FAST ma le HRPP. Ae ese lava le mea lea e saili mai ai le Atua, na saili mai le Atua i o tatou loto. Afai o oe lea na e anapogi ma ua e faamaualalo i luma o le Atua, aua ne i e toe foi i ou ala tuai, o le upu a le Tusi Paia, pe a liliu mai o latou ala leaga. Afai na e upu leaga i le, i le sa e, ia Tuilaepa, aua ne i e toe faia. La e silasila, ia e mata'u iā Ieova, lea na e salamoa nei, o le uiga lenā o le anapogi, lea na e salamoa nei, aua ne i e toe faia ai. Afai e isi tagata, aua e te join ai fua. To'i pea e faamasino la, a foi le Atua ia te i latou. Afai foi nisi o fai ni tala i le, i le fast, aua e te toe involve ai fua. Ha, faamasino i ai le Atua. Tou te iloa a oo ona tatou o mai i tua, ae sau le Atua e galue, o le faigofie ia na fai e le Atua o lana galuega, pe afai tatou te a, usitai i le mea na fai mai ai le Atua. O le a? Aua le pisa. I se mea tatou te a, o la ua uma na tuu e le Atua i luga o le pule, e pule ai la le Atua. Galue ai pea. Lea la ua tatou lafo le taua i le agaga. Lea la ua uma na tatou lafo. Tuu laia o le taua e tau e le Atua. O fea lava le mea o le a, o la e iloa e le Atua le taua, o la ua iloa e le Atua le, le itu e malo. A o le taua, tatou ave i le agaga. Aveese le tusitusi lima, o le tali e aumai e le Atua, o le tali lena. O le tali lena, pei ona ou fai atu, aua ne i o tatou omai e tatalo ia tu mai le FAST, pe tu mai le HRPP. O la ua iloa e le Atua, na aumai foi e le Atua le upu, o la ua iloa e le Atua. Pau la le mea, taatia ai o, tatou tatalo ma tuu pea i le Atua. Tatou tatalo ma tuu pea i le Atua. Ae o le upu lava ia ua aumai e le Atua mo Samoa atoa, Samoa, tatou faamaualalalo. Le a le mea ua e, ua e mulimuli ai i tagata taufaaleaga? Le a le mea ua e mulimuli ai, a, o le taimi lava ua omai tagata ma fake page, faaleaga le tagata, aisea le mea e te mulimuli ai? Faafefea na e mulimuli se tagata e te le o vaai atu i ai? Taitaiina seseina ai oe i upu leaga ma taufaaleaga ma latou faia upu leaga, e le gata i lea, ua latou faifai oo i auauna a le Atua. Ua le toe iloa e tagata ava i auauna a le Atua. A talanoa atu le upu moni, a tautala atu, ua tou te iloa o le malaia lena e tou te faia. Lo outou lalafi i tua o page ma fai upu leaga i auauna a le Atua, fai upu leaga anai i le Taitai o le Malo, fai upu leaga anai i tagata o la ua tofia e le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia o se fai atu i lona uso o le vale e mu i Seoli, o upu a Iesu, fetalaiga na a Iesu, o le tele ia o le a? O le faafanoga. E oo ai le upu e te faia, o le matuā agasala na i luma o le Atua, ae o le mea pito i sili ona inosia e le Atua. La e talanoa ai le Tusi a Faataoto. Fai mai o le mea pito i sili na inosia, o le tagata na te faatupu masaiga i le va o uso. Afai o i ai se tagata o ana faaleagaina se tagata i luga o le social media, o le mea pito i sili lena ona inoino i ai le Atua. Matuai inoino i ai le Atua, o la la i ai le faamasinoga a le Atua. O le, o le tala faanoanoa, o le tagata na e le lalafi i tua o mea nei, a le iloa faamaualalo i luma o le Atua, o le tele ia o le taui. E le gata e totogi e oe, totogi e lou aiga, o lau fanau, tele lona afaina. Ae faafetai i le Atua lona alofa tunoa. E alofa le Atua ia te oe. Tagata uma lava ia e lalafi i tua ma tagata taufaaleaga, e alofa le Atua ia te oe. A e faamaualalo nei, e talia oe e le Atua. Faamagalo lava oe nei. O nei e faamagalo oe pe a e faamaualalo i luma o le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ou te tuuina atu le lelei ma le leaga, le ola ma le oti. Filifili le ola, filifili le lelei. Ua uma ona avatu e le Atua ia te oe le filifiliga e fai. Filifili, ae fai mai le Atua, filifili le lelei. Faapena foi, o lea ua ou faailoaina atu ia te outou, e inoino le Atua i le taufaaleaga, e inoino le Atua i le agasala, e inoino le Atua i le a? I le faamaseiga o va o tagata. Afai o na e te faia, filifili nei le lelei. Filifili i le Atua. Aua le maʻimaua oe e faaaoga oe e le tiapolo e faaleo lona manatu. Faaaogaina oe e le Atua e faaleo lona manatu. Faaleo le finagalo o le Atua. Fai mai le fetalaiga a Iesu, totonu o le Ioane, o lona mataupu e 8, Fai mai le fetalaiga a Iesu i, E tele mea ua ia te a'u e tautala atu ai ma faamasino ai ia te outou. A o ia ua auina mai a'u, e moni lava o ia, o mea ua ou faalogo ai ia te ia, o mea ia ou te fai atu ai i le lalolagi. E oo lava iā Iesu o le Atalii o le Atua, e i ai foi lona manatu, e i ai le mea la foi na fia faamasino ai e ia le lalolagi, e i ai le mea na vaai Iesu e le o sao. Ae fai mai le tala a Iesu, e tele mea ou te fia faamasino atu ai. Tele o mea, o la foi e i ai le manatu o Iesu, pei foi o oe ona na ola Iesu e pei o le tagata. La foi na i ai le mea, la na vaai Iesu, o la e sese. Ua leva ona fia fai atu Iesu i ai. Ae a? Ae fai mai le, le, le fetalaiga a Iesu, a o mea ua ou faalogo ai ia te ia, o mea ia ou te fai atu ai. Na o mea na fai mai ai le Atua, e fetalai ai Iesu, e le o mea na, e le o mea la e oso ifo i lona mafaufau. A o le mea na ave ai e le Atua. Faapena se lagona i o tatou maua le manatu ua uma ona aumai e Iesu le faataitaiga Samoa. Aua ne i tauoa, tele a mea, tele i o faamasinoga na i lou mafaufau, sese pai ma lafai, sese le mea lea. Ia e mata'u iā Ieova. O Ieova, o le Atua na ia tofia. Fai mai e sili lou, me aua te fefe le tagata e fasioti i le, i le tino, a ia e fefe i le a, fasioti i le tino ma le agaga. Samoa, o lenei afiafi ua tatou omai faatasi e tatalaina le tatou anapogi, ma o le feau lena mo tatou. Mo tatou, so o se Samoa i le lalolagi atoa. Afai o lea na e anapogi ma e faamaualalo i luma o le Atua, o le feau na mai i le Atua, o le inoino ma le toasa o le Atua ia te oe Samoa, o le taufaaleaga. Taufaaleaga. Ona na amata mai lava i luga o mauga, e oo mai lava, o lea lava ua sau i lalo le taufaaleaga, a o la e galue mai ai i tua le agaga leaga. Ae na manao le Atua i te Salamo. Na manao le Atua i te Salamo, ina ua suaili le loto i le Atua, Le Atua, aisea ua e faaaogaina ai le auauna faatauvaa e faailoa ma valaauina lenei anapogi? Fetalai le Atua, o lo o ou saili atu loto o lau fanau, o lo o ou saili atu pe iloa e ou tagata Salamo. Fai mai laia, afai ae Salamo ma ou nuu ma Salamo i luma o le Atua ma sailiili i le tatalo ma le anapogi, fai mai e faafofoga mai le Atua. E le o manao le Atua e te fano. Ana manao le Atua e te fano, na te le aumaia se feau e tatou te anapogi ai. Ae na manao le Atua i o tatou anapopogi ina ia aua ne i oo mai lana faamasinoga. Mafanafana lou loto, ia ou te talitonu i luma o le Atua, o la ua lafo le taua i le Atua. E leai se mea tatou te toe popole ai. A ave loa le taua i le Atua, I'm telling you, e le, e le faiaina le Atua. Lea ua e faamaualalo i luma o le Atua, o le Atua foi, e le pepelo le Atua e pei o le tagata. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e le o ia o se tagata e talapelo ai. Fai mai e le o ia o se tagata e talapelo ai. O le tele ia o mea e ao ona tutupu i lo tatou ola ma soifua, ae faafetai i le Atua i lana pule faasoa mo oe ma au, ia ma lo tatou ola. Samoa, viia le Atua, ia faafoi le viiga i le Atua, ua oo se lagona ma se manatu ia te oe, e te usitaia le feau na aumai i o tatou faamaualalalo i luma o le Atua. Faafetai i le Atua, o lea e ala ona ou ataata, ona ua lagona e lou loto le mafanafana o le tele ia o le manuia o lo o tapenaina e le Atua. E leai se matagi e matagi ai lava. A, e leai foi se taua e tauina e leai se vete. So o se taimi e tauina ai le taua, e i ai le vete, o le vete o le mea e maua mai, o le manuia lea e maua mai le taua. Samoa, o la i le manuia la ua saunia e le Atua mo oe, le gata o le laufanua, e le gata o le a, o ou tagata, o lou saogalemu, pei ona ou fai atu, tatou te fiu e tatou te o e, e fau ia ni, ia ni faalapotopotoga e puipuia Samoa mai faamai ma puipuia Samoa, e le mafai. E le mafai ona tatou puipuia Samoa, na o le Atua e faavae ai Samoa, o ia lea e tetee e na te teena le fili. Toe tasi lava le tatou mau lea tatou atu e tatalo. Fai mai le Tusi a Iakopo, Iakopo lona mataupu e fa. Iakopo lona mataupu e Sorry guys. Iakopo lona mataupu e fa. Fai mai. A ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili o lea ua faapea mai ai, e tetee atu le Atua i e faamaualuluga ae foai mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le mea lea, ia outou gauaʻi ai i le Atua, ia outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia iā te outou. O le aso lea na tatou anapogi ai ma tatou gauaʻi ai i le Atua. O le a la le mea la tatou faia loa i le taimi lenei? Lea la a tatou tetee loa la le tiapolo. Lea la faatoa mafai ona tatou teena le tiapolo ona ua tatou iloa faamaualalo i luma o le Atua. Amen. Fai mai laia, Ia outou faalatalata atu i le Atua, ona faalatalata mai ai lea o ia ia te outou. Tagata agasala e, inā fafano ia outou lima, o outou o e faalotolotolua e, inā faamamā ia o outou loto. Ia puapuagatia outou ma ia faavauvau, ma ia fetagisi, ia liua outou ataata ma faavauvau ma lo outou fiafia i le faanoanoa, inā faamaualalo ia i luma o le Alii, ona faamaualugaina lea o outou e ia. Amene. Tatou faamaualalalo i luma o le Atua, tatou toe faafoi lea o le viiga i le Atua, tatou usu le pese, o aso ona olioli. Amene. O le a ou faia le tatalo, ia, o le a ou faaopoopoina le tatalo lenei afiafi. Le tatou tatalo ona ou te fia tatalo i ai mea ou te fia tatalo ai mo si o tatou atunuu. Mea ua tuuina e le Atua i lou loto ou te tatalo ai mo Samoa. Ae o le a ou tataloina lea tatalo, ia ma faaopoopo ai ma nisi o vaega ou te talitonu ai. Tele nisi o vaega ou te talitonu ua au tuuina e le Agaga o le Atua e ao ona ou tataloina. O lona finagalo lea mo tatou. Amen. Mo Samoa. O le, se i ou tago e fai le tatou tatalo muamua e pei ona ona ou tuuina atu e tatou te tatalo faatasi ai i luma o le Atua. Amen. A tatou ifo ma tatalo. Matou te vivii atu Ieova, vivii atu ia matou o ao, o auauna a Ieova, vivii atu ia i le suafa o Ieova. Ia faafetaia le suafa o Ieova e amata mai nei lava, ia oo i le faavavau, ia viia le suafa o Ieova e afua mai i le mea e alu ae ai le lā, e oo atu i le mea e goto ai. Ua sili lava Ieova i luga o nuu ese uma lava. O lona mamalu ua sili i le lagi. Faamanu atu ia iā Ieova outou ana agelu o e malolosi tele, o e faia lana, afigo, a, lana afioga, o lo o faalogo i lona siufofoga. O oe o le Atua, e leai lava se tasi, o le Atua e leai se la te tutusa. O lo o faaali talu mai le amataga o mea mulimuli, mai ana mua foi o mea ua lē faia. O lo o fai ane, e tu lau pule, e faia foi mea uma e te loto i ai. O lau upu e alu atu ai i lou gutu, e lē fo'i fua atu iā te oe, ae peitai e faia le mea e loto i ai, e manuia foi i le mea e te auina atu ai. O oe o le Atua e te mataala ina ia faia au afioga. E tetee la au afio i le faamaualuga, ae foai mai lou alofa tunoa i e faamaualalo. Afai e faamaualalo lou nuu o e ua taua i lou igoa, ma latou tatalo ma sailiili iā te oe ma liliu ese i o latou ala leaga, ona e faafofoga mai lea mai le lagi, ma faamagalo i a latou agasala, ma faaolaina lo latou nuu. O le mea lea e faamaualalo ai o matou loto i lalo o lou aao malosi i le Atua, ina ia faamagaloina a matou agasala ma faaolaina lo matou nuu, e lafoai atu Samoa i ou aao alofa, auā o lo o e manatu mai lau afio iā i matou. E le o le fitafita, e le o le malosi, a o lou agaga. O la matou taua e faaleagaga e le faaletino, matou te tuu atu le taua iā te oe, lo matou Atua e ala i lo matou gauaʻi atu i lau afio i le anapogi ma le tatalo, ina ia matou mafai ona tetee atu i le fili, auā o au agelu e auauna i latou uma, ua auina e auauna mo i latou o e a maua le ola. E tusa ai ma le pule ma le mana i lau Ekalesia na e faavae i luga o le papa. E lē mafaia foi e faitotoa o Seoli ona manumalo i ai. O lea matou te tutū ai ma le faatuatua i le kī o le Malo o le lagi na e aumaia i le Ekalesia. O se mea foi matou te fusifusia i le lalolagi, e fusifusia foi lea i le lagi. O se mea foi matou te tālā i le lalolagi, e tatalaina foi lea i le lagi. Matou te faatoga atu i le Suafa o Iesu Keriso, ina ia fusifusia le agaga malosi, le taitai o le aufaipule i le va nimonimo, o le agaga lea o lo o matuā galue nei i e ua faalogogata, ina ia saisaia ma faaleaogaina ana galuega leaga uma i luga o Samoa ma ona tagata, faatasi ai ma ana au uma o le va nimonimo, faapea agaga leaga uma o lo o feoai ma gaala o Samoa ma ona luga. E faatoga atu foi i le mana o le Suafa o Iesu, ia tatalaina fusi na faia i le amio leaga, ia tatala fusi o le amo, ia tuuina atu ia saoloto e ua faasauaina, ma ia gausia amo uma lava i le Suafa manumalo o Iesu. Tama e tatalo mo le filemu o Samoa, o lenei ua tauamiotonuina i matou i le faatuatua iā Keriso, o lea ua matou lelei ai ma le Atua, ona o lo matou Alii o Iesu Keriso. O lea Ieova e, lo matou Atua, o oe o le Alii lava e ona le filemu. Ia foaina atu lou filemu iā Samoa e lē aunoa i mea uma lava. Ia iā Samoa uma lava le Alii, matou te tatalo atu i le Suafa o Iesu Keriso mo le filemu mai le Atua, o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai. E leoleoina ai o matou loto atoa ma o matou mafaufau iā Keriso Iesu. Tatalo i le mana e maua ai le agamalū, le malosi e fefaamagaloaʻi ai, le onosai e femalamalamaai ai, ma le faatuatua mautū e tulaʻi ai i luitau, a o tutū i le upu moni. I o matou maua le malosi e faatoilalo ai le leaga i le lelei, ma faamalōlō ai le loto tigā. Ia e puipui Samoa i le mana o le toto o Iesu Keriso mai le, le sauā o le ita o le o leaga. Tamā, matou te tatalo atu se i e faamanuia iā Samoa. Tatalo atu i lau afio le Tamā, a o faia le ifoga a Samoa i le lalolagi atoa i lau afio e faamaualalalo ma gauaʻi i lau afio e faavae ia te oe Samoa, le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo, le paia o Isaraelu, le Atua o lo o soifua, o lo o soifua pea. Ia e faamanuia Samoa i le aai, ia e faamanuia i ona laufanua, ia e faamanuia oe i fanau ma le lumanai o tagata Samoa ma le fua o le laueleele ma ana atinae o faatoaga ma lafumanu faapea le tamaoaiga mai le sami. Ia e faamanuia le ato atoa ma le mea e paluai falaoa. Ia e faamanuia oe iā Samoa o nonofo i le fanua. Ia e faamanuia foi Samoa o lo o taape i le lalolagi atoa. E pule oe Ieova. Ia e faamanuia oe i le fale teu oloa a Samoa ma atinae uma o faiva alofilima o Samoa. Ma ia e, fa, ma, ma ia e faamanuia foi le atunuu ua e foaina mai Ieova le Atua iā Samoa ma ona tagata. Ia fai foi Samoa e viia le suafa o Ieova ma nuu paia mo ia, e pei ona faamanuia iā Aperamo ma lana fanau i la le faatuatua. Afai e tausisi Samoa i au poloaiga i Ieova le Atua, Ieova e, ia e faateleina o mea lelei iā Samoa, pe a salamo ma faamaualalo i ou luma. Ia e faamanuia i le fua o le laueleele o Samoa, le amataga o le oso ifo o le la i lona faataamilosaga i lou mamalu. O lenei foi le faamalosi ua matou maua i ou luma, pe afai matou te ole atu i se mea e tusa ma lou finagalo, e faafofoga mai la au afio. Matou te faatuatua ma le mautinoa e faafofoga mai la au afio i la matou faatoga atu, ua na o oe lo matou faamoemoega, matou te malu ai. Le Atua le matou Tama, o matou auau faatasi ma lou aiga, Samoa o lau fanau i le lalolagi atoa. A o matou siitia atu Samoa i le matou ifoga ma le matou anapogi, le matou nonomanu Tama. Tama ua lafoai atu le matou taua ia te oe, pei ona e fetalai Tama, a i ai se mea matou te popole ai, ia lafoai atu ia te oe a matou avega, auā o lo o e manatu mai Tama. Tama matou te siitia atu le taua faaleagaga a le a, a, a Samoa Tama i ou luma se e faaleaogaina galuega uma a le tiapolo, le agaga leaga, le agaga o lo o galue Tama, o lo o faapea ona saisaia o matou tagata, o lo o faapea ona saisaia manatu, aemaise o loto ua faamaualuluga Tama, fa, se e faafaamaualaloina. Tama matou te tatalo atu foi i lau afio i lou alofa ma lou agalelei Tama, se i e malutia ai Samoa, Siitia atu ia te oe Tama, tagatanuu aemaise o matou taitai. Tama, tuuina atu ia te oe le ao o lo matou Malo, Tama, le tulaga o lo o i ai o ia ma le filemu o lau afio, Tama, se i e puipui malu lona soifua, Tama, puipui ia te ia ma lona ola, ae le gata i lea, Tama, tatalo foi i lau afio i lou agalelei, Tama, o ia, Tama, e na te aumaia le filemu mo si o matou atunuu, Tama, tatalo foi i lau afio, siitia atu ia te oe, ia le sa e tofia e avea ma ma Palemia Tama o Samoa, ia le Afioga ia Tuilaepa Tama, tuuina atu i ou luma, o lou atalii na e faauuina Tama, sa e tuua foi, ua upu leaga i ai Tama lau fanau, ua upu leaga i ai le atunuu ua tusi lima i ai, Tama e faamaualalo o matou tagata e amata atu i lou nei tagata, ma lau fanau uma matou te faamaulalalo Tama, Pe afai ua matou galo ia te i matou la ua fio, o oe e ona le tofiga, Tama. Se i e faamagalo i o matou sesē ma o matou leaga, Tama. Aua ne i oo lou toasā, Tama, i luga o Samoa, ona o o matou tagata, o upu ua matou lafo ma le upu vale ma le, ma, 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 ma le matou tusitusilima, Tama. Ua faaaogaina, Tama, ia le saosao o le faatenu Tama, ua o matou le ava ai i lau afio, Tama. Tatalo ia te oe i le toto o Iesu Keriso, matou te faamaualalalo ai i ou luma, Tama, se i e faamamā ma faamagalo, mai lava i se o matua i totonu o aiga o lo o mafuta mai, seia oo i lava i fanau iti, Tama, se i e laveaia o matou tagata. Laveai Samoa, Tama, mai le o leaga. Lau polokalame mo Samoa i le iuga o taimi, Tama, e i ai le valaauina o Samoa, Pei ona e fetalai i lau upu e viia le suafa o Ieova mai le oso ifo o le la seia oo i le mea e goto ai le la, Tama, ua e tofia Samoa i le nofoaga e oso ifo ai le la, ina ia viia lou suafa. Tama, matou te siitia atu ia faamanatu iā Samoa ua tofia o ia, ona e i ai le polokalame ma le fuafuaga a lau afio mo Samoa ma ona tagata. Tama, faafetai mo si o matou atunuu, faafetai mo le filemu, Tama. Aumaia se tali faa, a, faaaliali mo lau fanau, a o faamaualalalo Samoa i ou luma, Tama. o lo o saili atu tama i le fetalai mai o laua fio, se i e faailoa faamanino tama, aemaise se i e galue i loto o tagata i o latou talia le mea ua aumai mai laua fio. Tama tatalo ia te oe, faailoa a o matou faamaualalalo i ou luma, Faia lou finagalo i o matou tagata, matou te faafetai foi i le mana o le toto o Iesu ua mamā ma magalo ai o matou tagata, a o matou nonomanu atu. Tama, faafetai mo lau faamagaloga, ia faafoi le viiga ia te oe lo matou Atua. Iesu Keriso o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Tama, toe manatua e tatalo atu, tuuina atu i la ua fio foi le Vaega Faaupufai a le FAST, ia, i le Fiame, ia, faatasi ai foi ma le Laauli ma le latou foi Vaega Faaupufai. Tama, ia galue lou agaga, ia maua i latou le loto fefaamagaloa'i, faamagalo le isi vaega le isi vaega o le malosi lea Tama, aumai mai la ua fio le filemu. Tama, matou te tuuina atu i lou agaga se i e galue, se i galue lou agaga le mana o oe Iesu Keriso, se i e galue i o latou loto, i o latou iloa faamaualalo le tasi i le tasi, se i o latou iloa faamagalo le tigā. O a ni upu ua felafoai, Tama, ia faaleaogaina uma ni upu ua faapea ona lafo, Tama, i le mana o le toto o Iesu Keriso. O a ni upu ua saisaia ai loto ma ua faaoso tigā i loto ma finagalo, Tama o Samoa, Tama, i le mana o le Suafa o Iesu lenei afiafi, ou te faaleaogaina ai ia upu ua faapea ona faaleagaina ai tagata Samoa, Tama. O a ni loto ma ni manatu ua aafia, Tama, tatalo i la afio, se i e toe a faamaloloina o matou loto tigā. Ona o le mea ua oo i ai, Tama, le malosi o le tiapolo e taumafai e faaleaga lo matou nonofo filemu, Tama. Tiitia atu o matou tagata, tatalo i lau faaolaola. I ask you, Father, for your revival. Tama, le faaolaolaga a lau afio mo Samoa ma lau Ekalesia, ma le toe liligi o lou agaga, Tama, i le isi laasaga, pei ona e fetalai lau upu, a sau le o ita mai e pei o le vaitafe, e te siitia le tulaga e faasagatau ai ia te ia. When the enemy come in as a flood, you will raise the standard against him. Tama, e te faasagatau ia te ia, se i e siitia le, le tulaga o le Ekalesia e ala i le mana o lou agaga, se i o latou iloa o ai i latou ma le taua faaleagaga, ia tauina le taua i le agaga, aua ne i faia e le o le fitafita, e le o le malosi, a o lou agaga. Tama, lea ua matou lafo atu i lou agaga, se i e tauina le taua, se i e faia le filemu ma le leleiga i totonu o Samoa, se i e aumaia le tali faaaliali i lau fanau, a o faatuatua atu. Faafetai ia te oe lo matou Atua. O oe o le Atua e le o se tagata, e te lē talapelo, e te lē pepelo foi Tama i lau upu. Ua e fetalai, afai ae faamaualalo le nuu ua taua i lou igoa, mo, mo, mo latou sailiili ma tatalo atu i lau afio, e te faafofoga mai le lagi, ma e faamagaloina ma faa a latou agasala, ma faamaloloina lo latou laufanua. Tama, a o faamaualalo atu Samoa i lau afio, faafofoga mai i lau afio Tama, se i e tali Tama, aumaia le filemu i si o matou atunuu. Faafoi le viiga ia te oe lo matou Atua silisili. Ia viia, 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 ia viia, ia viia, ia viia pea Ieova le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo, le Atua silisili ese na faia le lagi ma le lalolagi. Ia tumau oe lo matou Atua, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Ona suafa o Iesu Keriso ua ole atu ai la matou nei valaau. Amene ma amene ma amene. Haleluia. Faamanuina le suafa o Iesu Keriso. Samoa, i o tatou momoli le viiga ma le faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua so o se taimi lava e e, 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 e sau ai le o ita mai, e sau i lona sauā, e sau e faaleaga se mea. Fai mai le upu a le Tusi Paia, e siitia e le Atua le tulaga e faasagatau ai. Faafetai i le Atua, nō tatou pe nō outou maua le lagona ma le valaau a le Atua, ua tatou faamaualalalo ma ua tatou o i le anapogi ma le tatalo. Fai mai le tala a Aperamo iā, iā, i le Atua, ina ua alu le Atua e, fa, e fai le faamasinoga iā Sotoma ma Komoro, fai mai le tala a Aperamo, le Atua, A maua atu ni tagata se toa 50 i totonu o Sotoma ma Komoro e amiotonu, e te laveaia le nuu? Fai mai le Atua, Ou te laveaia le nuu. Fai mai Aperamo, Ae a pe a 45 ni tagata amiotonu, e te laveaia la i Sotoma ma Komoro? Fai mai le Atua, Ia, ou te laveaia. Toe fai atu, Ae a pe a te ua 30? 30 tagata amiotonu e te maua i totonu o so, o ai fo, so, a, totonu o Sotoma ma Komoro. Fai mai, ia, ou te laveaia. Fai mai le tala a Aperamo, le Atua, faafefea ae maua atu ni tagata se toa 20 amiotonu? E te laveaia a la ia. Fai mai, ou te laveaia. Toe fai mai foi loa Aperamo, le Atua, ae a pe a maua atu ni tagata se toa 10? Toa 10 ni tagata amiotonu. E te laveaia a la Sotoma ma Komoro? Mai le Atua, ou te laveaia. Ona gata ai lea i ina o le finau a Aperamo. Right? Ae fai mai e alu atu le Atua, e le atoa se toa 10 o tagata amiotonu i totonu a Sotoma ma Komoro. O le mea la lena na ala ai na liligi loa le toasa o le Atua. Aisea? Ona na fai le finauga a Aperamo ma le tu a Aperamo le va, ae le i oo i le numera lea na faatulagaina. Le le i maua atu e le Atua. Faapena foi la tatou. Ia a saili mai le Atua iā Samoa, na te maua mai se amiotonu i totonu o Samoa. Toatele i o outou, tatou o le fanau a le Atua. E le sau la le Atua e, fa, e, e liligi lona toasa, ae faafefea lana fanau? O le Atua o le Atua alofa. E alofa le Atua. E alofa le Atua iā te oe Samoa. Faafetai i le Atua i lenei anapogi ua tatou tutū ai mo tatou gauaʻi ma avatu ai le tatou nonomanu i luma o le Atua. Faafetai i le Atua ua tali le Atua. Yes, ua tali le Atua. Tatou faatali la i le tali a le Atua, ae onosai ua uma ona fetalai mai le Atua. Tuuese o tatou lagona mo tatou manatu, ia po o le a foi le saoasaoa o ni se mea o e iloa e oe ia i le, na ua e fia type ina i luga, onosai, onosai, tuu i le Atua na te faia le faamasinoga, tuu i le Atua. Ae onosai tatou, lea ua tatou faamaualalalo i luma o le Atua. Faamanuia le Atua ia te outou, Samoa, le aiga pele iā Keriso, o oe, ia e ui lava na nonofo i atunuu i fafo, ae le mafai ona galo oe le atunuu pele. Pele oe i o matou loto, pele oe, o fea lava le mea e malaga i ai le Samoa, a matou faalogo atu i fafo ua i ai se faamai ua oo i Samoa, e oo lava ia te i matou le a, le popole, le, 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 a, le manatu alofa atu, a tupu se matagi ma se afā, matou te nonomanu atu. Aisea? Ona o oe e pele ia te i matou. Tatou o le tino e tasi. O oe ma au, tatou o le uso. Tatou o le aiga. Le a la le mea tatou te fetaua'i ai ma tatou talafo ai le leaga i le isi ma le isi, o lea ua sau le Atua e toe a? Toe aumai le tatou aiga Samoa. Faafetai i le Atua lenei anapogi ua tatou toe omai ai. Pei ona ou fai atu, a ua toe i ai se isi e toe alu ae i luga e toe fai ni upu le talafeagai, aua e te popole. Aua e te popole o ia, tuu ai pea, o la e silasila fofoga o Ieova. A ia tuu lou tagata o lea ua e salamo oe i luma o le Atua, ma ua e faamaualalo i luma o le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa ma lau savaliga, tatalaina lena o le tatou anapogi. O le aso O le Aso Sa o lumanai nei, i le itulā e 2 i le aoauli, o le a faatinoina ai le sauniga lotu i luga nei, ia ona avatu ai loa laia o nisi o vaega o feau, ia, ma le na saili ai i luma o le Atua, ae o le tatalaina lena o le tatou anapogi a Samoa. Tatalaina lena o le anapogi lea mo Samoa atoa, e le o se anapogi a se Vaega Faaupufai. Ae o le tatou tutū i luma o le Atua e a siitia ma ave si o tatou atunuu. Faamanuia le Atua ia te outou, tatou toe feiloai i le Aso Sa, ia ma avatu ai loa le feau mai le Atua e tusa ai ma le tatou sailiga. Ae viia le Atua mo le taimi nei, Kevin Uluiva lenei, alofa tele mo oe, Samoa, faasoifua ia.